Praise the Lord, hallelujah. Kristoni takok tay bukuk song kakhaw noro jotono kaham no thong baina hanai. Hani Kriston takok tay bukuk rok joro joro chini langma wa seler mong phayo kaitoni kok no khananani. Kaitoni kok no porinani. Tay YouTube phono chung kothuma kaham no preaching khaijak nge chung aborok no scroll khairo nainani muchingya selero musamung rok nge chung belai ke interest ngo. So joro chini langmo omo hai ingte chung kaitoni kok no khanaya. Tabuk sung YouTube rogo video kabang ma tongo kaitoni kothuma kaham preaching khaijak. Belai kaham belai fan kanang kok rok. English by Hindi by te kabang kobro rok bai tongo kaitoni kok Bible ni kok share khaijak rok. Haipano chung oborok no asuk use khlaya. Tan bagi chini asuk interest grei omorok no porinani aborok no khananani bagai. Soani Kriston takok tay bukuk rok tini kisa obono tui share khalai nai. Kaitoni kok khanaki nung tamo manai. Nung tamo benefit manai. Obo belai no important. Jadi nung a kaitoni kok khanamani a benefit no jadi saiman yang ngangke. Nung kaitoni kok no khanaglak no. Te kisa muito naragdi. A kaitoni kok no khananani bagi joto jorawo kebeng mung renai khoroksa tongo. Omongka soitan. Soitan bo belai kaham ke saimano jadi bini bororok kaitoni kok khana khangangan ke borok ni langma slai jagi thangnai tai borok kubui kaitono sawi manai abun bagni soitan joto jorawo no bororok no Bible pur mutri phairiwo khoroksa motho biskango kothuma kaham bacha wei pinani thaga borok muturi phai thui tango kaitoni kok no khanaya te kaitoni kok no khananani inka joro salary kaitoni kok no khanaya so o samung abon nini dusia nono tai khoroksa borokse thungui tongo abong kai soitan phia soitan bo kaham ke na saimano nung jepro kaitoni kok no kaham ke sak soi khana kangang ke bonini bisingni khari ma thangnai so kaitoni kok soitano mechen nani bagi belai kana kaisa kaham fan abon bagi fadi chung elambak ni kok thai chung no tamsa chingkisa puri wi nai lai nai phunuk jakmani chapter 1 verse 3 or haini sijak o kok rokno porinai bo hamchacha o kok rokno porinai bo hamchacha Bible ni kok no porinai borok bo hamchacha o kok no porinai borok bo hamchacha so ani kristoni takok tai bukuk song tabuk nung sakbai thang kisa sungai naidi Bible lo saka kaitoni kok o kok rok no porinai borok bo hamchacha so belai kini easy sung sak no hamchajak khainani kaitoni biskango kaitoni kok no pori mabai so ani kristoni takok tai bukuk tabuk nung sakbai thang sungai naidi nung salo besek minute Bible pori besek gonta nung Bible pori tai nung Bible pori kangan da mutrui da fai kabang ma borok ani thani fai surijak nani fayo brother Bible pori na ni achu kano tam jani wan sok jakte ingi Bible pori ui mania Bible pori na ni achu kano mutrui fayo brother pori ui mania ni sao so omo bebak no soitani samung no patabuk ang no sangani muchungo jodi nini omo hai problem ngi tong kangan ke ano nini bumung no sui comment section no ri rohodi ang nini bagi surinai jeno nung kaitoni kok thaino kebing bong krike poriui manani bagi so ni kristoni takok tai bukuk song kaitoni pok pori mabai ching hamchajak ngi mano so tini kabangma bororok kaitoni kok thaino pori hamchajak nukhongo hamari khakchangma tongthokma manai tongo so tabuk nung buchidi kaitoni kok khanamani abo belai kena benefit tongo musi jadi kaitoni kok khanaya ngangke botini khoroksa leader kaham ne hinjak lakhamo Abraham tini bo kaitoni kok khanaya ngangke bini bihik sara besabo man glakhamo tabuk chung jisuno manmani ama Mary jepro Gabriel bini thani phai sapaika kaitoni kok no kok tuntun phaika apro jodi ama Mary a kaitoni kok no khanaya ngangke tini sung jisuno man glakhamo Soani kristoni takuk tai bukuk song ching elam bago pori ke bebak nugo kaitoni kok khananai rok ke bufano hamia nglia
kaitoni kok khananai rok jotono benefit mankha jotono hamsajak wngkha jotono successful wngkha borokni langmao soni kriston ta khuk tei bukuro belai no nangkuk mangkangke jeng bahai no kaitoni kok no porinani nango o bible no porinani nango ketabo kebangma borok bible porimi atong pia mobile lok thangnani kreng soni kriston ta khuk tei buro angro no encourage khainani muchungo youtube kebangma video rok tongo ani video simia but kebangma youtube preaching khajak video rok tongo omobo nadi jorawo effort khaidi kaitoni kok no khananani bagai kaitoni kok no porinani bagai kisa chesta khaidi sak soinani chesta khlaidi nung kebangma hamari mannai omo elambak saw hamsajak ngai o kok diari no khananai rok hamsajak o elambak ni kok rok bebak no kaisa kaisa prophecy se kok diari no baki kok diari ingka nadi jisu saka tamu cycle ka tabu bebak no nangai tongo example bo saka kaitoni ha finani sekang dofa by dofa coba nang layona buma by bufa kok bang layana besa by bufa kena ari ing layana so omo tabuk teruk je jisu je cycle mane akok ro bebak no nangai tongo ke akok no je poito klai porinai eba akok no khnanai boro hamsajak nei o bible tini singno sawo oro sijak tongmano rakok nai rok hamsajak so ani kristoni ta koktei bukhuk rok oro sijak tongmano rakok nai boro hamsajak nei sawo kang tabu norong nasnani muchungo nung bible ni kok thai nam pus poria nung sawibo mainya nung kebo khnaya youtube ni bising tei phano eba khoroksa kotoma ka hampir ma pirpurobo nung khnaya gangang ki nung bahai ke araida no rakhogui manai nung kese khnaya ko nung saise mainya ko nung araida no bahage rakhogui manai so araida no rakhok nani belain important araida rok tamo jisu saka raida genei belai kan important nini kaito no nung khabai khukbai tai nini one shot ma bai hamjakti tai nung sak no hamjakti nini noksa nok ari borok no bo hamjakti o duita raida nung bahage rakhok nai o bible ni kok tai pus poria ko ko khnaya ko ngangke so ni kristoni ta khuk tai bukuk song aboni bagini kaito ni kok khanana ni belai kan important kaito ni kok purina ni amo belai kan important se so ani kristoni ta khok tai bukuk song tamni hinba omorok nang phaina kasuka so ani kriston ta khok tai o elambak ni kok thai ro nang phaina ni kasuka amoni bagai ching tabo hamsajak borok haike tongnani nango salbrum brum kaito ni kok no poridi ani takok bukuk ro salbrum brum bini kok thai rok no khnadi salbrum brum kaito ni kok bai krengei tongdi nini bakhawo kaito ni kok no nung kupulung khlai tongdi o bakhawo nini kaito ni kok bai sepungdi nung hamsajak ngai ani kriston ta khok tai bukuk ro phia nini bakhawo jodi nung hamia no simi su chuwi ton kangangke tamong nai dustbin no jodi nung kuno kaisa mani hamia no dai ton kangangke bo 3 din ni bisingo kono bo sogei manambai thangnai chini obsak bo omhai no jodi nung obsago jodi nini kok hamia buini bagai hamia wan sokma kok hamia no simi nung bakhawo dawai ton kangke abo salsa bahai manam nai abahai menam no kaitor bai haksal khlai nai abahai menam no sumsok ni samong abo no kaitor bai haksal khlai kaito ni a hamari rok nini roni segit lang thangnai so abon begani kristoni ta khuk tai bu khuk song jeng saimanom sini nok jodi nungrangai thangkangang ki ching abono pharai poriskar khlayo same obahai no kaito ni kok porima bai nang katha rangi mano sing elambago puri ching tewisa nugo hain hai ching phunuk jakmani 19 ni 13 porike chingoro kaham ke sijak nugo hain hai 19 ni 13 oro tamoni sijak tong norok taw ang kisa share khainani muchungo bo kanmani ri thuyo somsajak bono kaitoni kok no bo kanmani ri thuyo somsajak bono no kaitoni kok no so ani kristoni ta khuk tai bu khuk song jisuni thui bai se nini sumsok susajagai mano so bo kanmani ring a thui somsajak omong kha kaitoni kok nung kaitoni kok pori ma bai kaitoni kok no khna ma bai nung a ri thuyo somsajak bai nini besak ni sumsok no hui poriskar khlai mano jisuni thui simi se nini sumsok no hui kathar khlai mano te keboni thui manya pia elambak tini sungno sao a kaitoni kok pori ma bai sing a thui bai susajagai katharangai mano
Soni Kristoni takuk teibu kurok faidi ching kaitoni thani o nakar mong shanlai wanang. Kabang mo joro wono ching kaitoni kokno sak nangya angka. Bible no purinani ching sak nangya angka. Kaitoni kokno purinani ching sak nangya angka. So aboni bagi tabuk ni jora phaika ching ni langma slainani. Tabuk jora phaika kaitoni kokno purinani. Make sure that nung salo koi minute Bible puri. Nung asuk no kabang puri di nung asuk no kaitor by kok saman kalayo. Te amsuk no nung kaitoni hamari bo manai. Praise the Lord. Hallelujah. Kristoni ta kok tai bukuk song phaidi cheng kaitoni kok no purinani bagai. Tebo chai tok layo na. Tai bini kok thai rok no puri mani bising tui. Akhna mani. Aje nung saiman mani. Nini bakhaw je kaitoni kok no chu mani. Nung amo haike tong nani nang nai. Kesimi kenaka jadi neng kaitoni kok no rakhok yang gangang ke amo kenamani kunu orthok rei. So ni Kristo ni takok tei bukro kebangma borok ini Babel ni kok thai no poriwo Babel ni kok thai no saibo mano haipana omo haike tongya. So ang tini norong no sana ni mchingo kaitoni kok no porika kaitoni kok no saiman ka belai kaham pia jepro neng kenamani tei neng je pori mani omo haike tong kangang ke tebo kaham tebo perfect ngai. Praise the Lord. Hallelujah. Ang bagi ang norok no koijawo norok tininin simi Bible no poridi. Jadi neng Bible pori mani jago kebang ma kebeng mong rok nini lang mau pai tongo muturi payo tunani muchingo selero tai no kongo kebeng mong rok tongo Bible pori manya ang norok no koyo norok ni bumung suyei comment section no ang norudi ang norok ni bagai suri sanai. Praise the Lord. Hallelujah. Jotono hambai.